Hello, madsong buntag din jud diha mga amiga. Kumusta? May note ko nga namo kanunay sa madsong sitwasyon no. So open na ko ron panahon na kay nindot ang kalibutan pastilan. Pagka nindot sa kalibutan kung dili ta malipayo no. So ato ibutang kanunay sa tong kinabuhi nga magbalipayon ta karaadlaw. Dili ta magpada sa mga pagsuway no. Kinahanglan magbalipayon ta everyday. Dili basihan kung unsa diha basta kay simple ra. Malipay ta butang na kanunay inubanan sa atong pag-ampo salig sa kitasan mo na importante para ang atong kinabuhi na ay direksyon. Kung wa tay pag-ampo kuwang ang atong kuan adlaw, kung kuwang ang atong pag-ampo kinahanglan jud mag-ampo ta, magpasalamat. Then maadyo ta sa atong isig nga tao bisan pa og dili sila moangay nato, okay ra gihapon dawato nato na kay normal naman natin sa kalibutan no. So kinahanglan kita peace ra ta no. Kinahanglan butang na nato sa atong napatakan. Magbalipayon gihapon no. Og guwapa kanunay bisag way kwarta. Dili basihan din sa kwarta og naa ka uwa basta kay malipayon ka, o di ba? Simple ra ang life no. Ingana ra tong life do dili ta ingong gukod aning kalibutan kay usa ra tong padungan. Kinahanglan malipayon ta wa tay napakan nga mga atong isig ka tawo maadyo sa atong isig ka tawo. So pista kaayo way problema. So guwapa gayud kanunay everyday basta wa kay kaaway no. So mo na ibutang nato sa napatakan, iwas tarong panahon na kay medyo init ang panahon, maiwas ta sa mga tao nga dili maayo, no, mga toxic. Kinahanglan mo lig-on ta sa tong kaugalingon nga kitay nagda sa tong kaugalingon nga akaadyuhan. So dili ta magpatintal sa uban din nga nagharang-harang. No, kinahanglan mag-ampo ta kanunay para malamdagan atong hunahuna kung unsay atong angay buhaton sa kaadyuhan dis kalibutan kay mao na pinaka-importante. No? So thanks God gihapon ta kay kita gaantag blessing sa matag adlaw nga makaginhawa pa ta. Then sa tanan nga mga pagsuway dinis kalibutan malagpasan na nato kung atong isalig sa tanan sa kitasan no. Importante jud na sa atong kinabuhi nga magpasalamat ta every morning makadlawon magpasalamat ta kay para natoy direksyon sa atong kinabuhi no. So why direksyon atong kinabuhi kung kuwang ta sa pag-ampo. So dili na tuwad una nga mag-ampo ta karaadlaw 3 times a day kung mahimo man gani no. Mag-ampo ta magpasalig na to tanan kay everyday na atay blessing no. Dili basihan kung unsa dinha mga babag din sa kalibutan malapasan na kung naatay pag-ampo sa kahitasan natay direksyon sa una ug sa awahe then naata kanunay sa una kung naatay pagsalig o di ba importante jud na masalig ta sa kahitasan kay mo na importante din sa kalibutan dili na importante na unsa mga bagay diha basta ka maora to. So kinahanglan kita peace ra ta no. Kinahanglan butang na nato sa atong napatakan. So mao ra to. See you.